Beth yw stelcian a pham bod angen i arweinwyr y gwasanaeth gyhoeddus wybod amdano? Beth yw stelcian? Stelcian yw ymddygiad nas dymunir sydd yn digwydd dro ar ôl tro ac sy'n achosi ofn, braw neu gyfyngder i'r dioddefwr. Weithiau, nid yw dioddefwyr yn gweld y profiad fel stelcian yn arbennig yn y dyddiau cynnar. Mae'n ddisgrifio fel rhywbeth tebyg i blagio neu aflonyddu. Gall stelcian gymeryd sawl ffurf gan gynnwys anfon negeseuon testun, negeseuon e-bost, anrhegion ilythyron, galwadau ffôn maleusus neu ddibaid a dilyn neu dynwared rhywun. Gall gynnwys droseddau eraill fel bwrgleriaeth, niwed troseddol a bygythion lladd. Mewn rhai achosion gall stelcian arwain i ymysodiad, trais a llofruddiaeth. Mae stelcian yn digwydd gan amlaf ar ôl i berthynas ddod i ben, yn arbennig rhai lle mae camdriniaeth domestig wedi bodoli. Mae stelcian yn arwydd o risg uchel o niwed difrifol. Y ffordd gorau i ddiogelu pawb yw trwy adnabod arwyddion stelcian cyn gynted a phosibl. Yn aml, rydym ar fai cysylltu'r term stelcian gyda bobl enwog, ond gall unrhyw un gael stelciwr neu fod yn stelciwr. Mae sawl rheswm pam mae rhywun yn datblygu obsesiwn efo person arall. Ystyriwch y sefyllfaoedd stelcian hyn. Cyn partner, na all dderbyn bod y berthynas wedi dod i ben. Unigolyn sydd dal i fod eisiau perthynas efo rhywun sydd â dim diddordeb. Gweithiwr, cleiant neu glaf sydd yn ddig neu'n flin am rhyw anghyfiawnder a ddigwyddodd neu a dybiwyd. Mae rhai ond nid pob stelciwr yn dioddef o salwch meddyliol. Mae rhai'n beryglus iawn, nid yn unig i'w dioddefwyr ond i'w ffrindiau a'u teulu, ac i gydweithwyr, dioddefwyr a'r cyhoedd yn gyffredinol. Nid yw profiad o stelcian yn anghyffredin. Amcan gyfrifir bod 5 miliwn o bobl ym Mhrydain yn cael profiad o stelcian bob blwyddyn. Bydd un ym mhob 5 o fenywod ac un ym mhob 10 o ddynion yn cael profiad o stelcian fel oedolyn. Oherwydd bod y mater yn effeithio ar y staff rydych yn gyfrifol amdanynt a chlientiaid eich sefydliad. I ddechrau, beth am feddwl am eich staff? Safbwynt adnoddau dynol yw bod stelcian yn niweidiol a chanddo effaith handwyol ar fywyd bob dydd dioddefwr, ei iechyd, perthnasau, lles emosiynol a'i gallu wneud y gwaith. Mae rhai gweithwyr yn sector gyhoeddus ar risg uwch o stelcian gan gynnwys gweithwyr proffesiynol gofal iechyd neu unigolion a phroffil uchel megis cynghorwyr neu bobl cyhoeddus eraill. Mae'r gweithle yn cynnig sawl cyfle i stelciwr dargedu ei dioddefwyr. Medir defnyddio technoleg sefydliadol, llinellau ffôn a chyfrifiaduron i'r perwyl hwnnw. Er yn bryn, mae sawl llyfryddiaeth proffil uchel ble mae dioddefwyr wedi stelcio a'i lladd yn y gwaith. Beth am eich cleientiaid? Ble mae cleient yn cael ei stelcio un ag yn bartner, cyn bartner, cymar neu ddieithrin, mae'n rhaid cymryd hyn o ddifrif. Mae'n ymddygu'r peryglus iawn ac mae nifer sylweddol o ddinaddiadau yn dilyn cyfnod o stelcian. Gall stelcian fod yn arwydd bod eraill sydd yn agos i'r dioddefwr hefyd mewn perygl. Felly, fel arweinwyr, beth fedrwch chi wneud? Rhoi cyhoeddusrwydd i'r mater. Nid oes gan lawer o bobl ddealltwriaeth o stelcian na beth mae'n bosibl gwneud amdano. Sicrhewch bod unrhyw gwynion o stelcian yn cael eu cofnodi, eu hadnabod, eu henwi a'u cymryd o ddifrif. Hynny yw, plagio, boddran, aflonyddu. Cyfeiriwch unrhyw un sydd yn cael ei effeithio gan stelcian i wasanaethau arbenigol ac i'r heddlu. Codwch ymwybyddiaeth o sut mae eich gwasanaeth yn ymateb i stelcian. Cadw ystadegau ar stelcian. Monitro digwyddiadau a'r canlyniadau yn eich gwasanaeth. Sicrhewch bod eich polisiau ar drais yn erbyn menywod, camdrin domestig a thrais rhywiol yn cyfeirio at stelcian. Fel comisiynwyr, sicrhewch bod y gwasanaethau arbenigol ar drais yn erbyn menywod, camdrin domestig a thrais rhywiol yn cadw ystadegau ar yr achosion o stelcian a gyfeirir atynt. A bod y gallu ganddynt i ddarparu gwasanaeth i ddeddefwyr stelcian gan gyn-bartneriaid gan gynnwys asesiad risg o stelcian.